Joseph Mwanamveka nduna ya chuma apita kunja ulendo umodzi, abwerako ndi $51 million. Chakwera anapita kunja 70 times, anabwerako ndi luso lopasa njinga, Bridging Foundation komanso butchery gate. Anasazika ndi kugula mafuta ku Dubai, tinamuona ku Sadaka akudya ziboda za kamera. Tiyetsa kuti chimanga chisike chifukwa tikuziwa kuti chimanga chikasika ni kuti inflation ikase kusika, tionesesa kuti limene zichitike. So ndiwapenda Malawi anzanga amene muli ndi chimanga kuti gulisani nthawi yake ndino kaya mmakonzekera kuti mugulisa kuboma. Tikangoyamba kugawa chimanga sitigulaso chimanga kuli bwino ngati mufuna kugulisa pano pagulisani ku NFRA. Minister of Finance ali ndi experience ya pamwamba. Chabwino mwafotokoza bwino ndithu zikumveka. Timafuna tidziwe kuti kupatulapo madonaziwo potengera zokuti budget inali itakonzedwa kale ya nthawi imeneyi, ndalama mwina muzipeza kuti mwakonza kuti ndalama zina zimene zifunike kupatula zimene madonas akuthandizira zogulira chakudyazi muzitenga kuti ngati boma? Boma mwezi ni mwezi timatolera ndalama kuchokera ku MRA, kumachokeraso maintenance tax, kuchokera ku maparaseries amene amatolera ndalama, kandi ku road traffic, kandi ku immigration amatolera ndalama zimenezo zotiyesesa kuti zina mwa izo zambiri mwa izo zipite ku chakudya chifukwa chokudya chofunikira. Wayendesapo mabanki osiyanasiyana, CTH, MSP, Nedbank and even Reserve Bank. 2014 as Minister of Trade anayambisa Buy Malawi strategy. Ena malisa katundu wakunja kufika ndziko muno akuti Buy Malawi project. Tinaona sugar, cement, ngakhale nthochi zikusowa. Joseph Mwanamveka anayamba Buy Malawi strategy without banning foreign product. As Minister of Finance anabwezesa madona amene ananyanyala chifukwa cha kashigeti. This time around anapita ku America, wabwerako ndi 89 billion Malawi kwacha. Enaja anatenga anyamata otipula kudimba akuti Minister of Finance anatibweresera sosisa, kena kanasintha ndi kuyika nzeru za Solomon akuti kudula mwendo wa kansa kupulumutsa chuma. Akafuna kupita kunja amatenga mudzi wonse nkumazungulira ngati Vasco da Gama. Anatibweresera madobadoba 2022 akuti Bridging Foundation. Ndiye panopa ndi boma limene likudziwa chochita. Muthalika kuyankhula mfundo zochokera mutu mwake. Ma press briefing onse amene akuyankhula sakuona likasa. Enaja amachita kulemberedwa ndi kumawerenga. Professor Muthalika akungoyankhula ngati computer. Just imagine president kumawerenga sona ya bodza parliament, kumosachosa ntchito olemba bodza, kumachita kudziwa kuti kolini zamba ndi mumba asola 5 billion yogulira petrol. Then anabwera pa wireless nkumatiuza kuti awachosa ntchito akawina chisankho. That was a shame. Akuluakulu, Chakwera ndi president woyamba kupanga ma whistle stop 516 in a period of 2 months. Anazungulira maboma 28 ndi nyimbo yake ya Wajantoliro. Koma chomvetsa chisoni ndichona kuti anagonja kwa mkukuta moyo amene anaenda maulendo osakwana 15. Ndiye kuchokera pa zimene adalengezazo zimachita kuonekeratu kuti amene ndimapikisana nawo His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party anali atatsogola
kotero kuti sangapezekenso. Ndiye zimaonetsa kuti amene apambane ndi iwowa.